Helo. Croeso I bennod arall o Colli'r Plot. Os da chi newydd, podlediad sy'n trafod llyfrau fod, ond fel y gwyr unrhyw glwb darllen, da ni'n trafod bob math o bethau yn sgil y llyfrau. A da ni'n gallu mynd i'r llefydd rhyfeddau. Yn rhoi I bethau'n gwanas ydy hi gychwyn bethau nhw, ac efo fi fel arfer, yr hyfryd Manon Steffan Ross, Dafydd Llywelyn. O, diolch. Dian Soddair. Ie, be am yr amsoddau? Y ffantastig Sian Orddi, a'r anwyl arbenigwr hynod glyfar Ale Jones. Sut ydych chi gyd? Tasa gyda ni HR department, sa'ch ddim yn drwbl o'n. Carys David hefyd, Dafydd. Ddes i'r holl ffordd I Bala I weld chdi wrth ddata. Do, diolch. A ni'n llongyfarchiadau. Diolch yn iawn. Oedd hi'n noson dda iawn. Oedd hi werth o'i dyn? Oedd hi wedi cael ei llywyddu am bach yn dodgy. Be? Sorry? Wel, ie, gweddol. Dylswn ni esbonio bod ni'n sôn am y noson I ddathlu Bethan yn cael gwobr Mary Vaughan Jones yn Glanllyn. Mi nath Dafydd ddod yr holl ffordd o Gaerdydd. A nôl wedyn y sydd yr un noson? A syth yn ôl wedyn. Ddim yn gall. A wedyn, wel, o'n I jyst eisiau codi cwilydd ar Aled oherwydd bod fi wedi gwneud yn ymdrech. Nes I gynnig relichti fo, a na'i'n deithio chdi beth yr atab, ond oedd o ddim yn neis iawn. O'n I wedi syni. O'n I wedi syni fod nhw'n allan. Oedd I flin iawn, o'n I ddim yna Bethan. O'n i'n bwriad I dod, ond oedd e'n bell iawn. O'n I yn y gogledd yr wythnos cynt, a dim ond hyn a hyn ti fod treulio tu allan I De Cymru. Oedd o'n golchi wallt. Dyna ni dod. Ond Paid â phoeni, Aled. Noson na. Do, ond mi byddai yn cofio dy Aled. Na. Oedd o just yn gret, bod na 3 yna chi na. Ges i'n lot amser I siarad fo chdi chwaith, Sian. Gobeithio bod ti di mwynhau. Mi nes I fwynhau'n arw. Oedd I yn noson dda, doedd? Oedd I wahanol, doedd? Oedd y gwneud syniad be ddisgwyl. Na. Oedd o'n fwy posh na gan I ddisgwyl ddod. Oedd y byrddau. Ie. Byrddau crwn. Wel, nes I Oedd ddweud. fath advert Ferrero Rocher. Do, na ddim Ferrero Rocher. Na. Na sgons. Chi si'n sgon? Sori, nes i'n cyrraedd y bwr yna, Dafydd. Oedd o'ch dim hyd nod yn ôl dy banad dy hyn, so. O'na fara brith fi. O ffindio waitress arall tro nesa. A ni wedi dweud. Yes, ti wedi cael y sac, Sian. Ond mae'n ddrwg yna bod chi ddim wedi cael eich lluniaeth ysgam. Na, mae'n iawn. A fi na di anfon e-bost ynglyn â'n anghenion deiategol. Wel. Nath y cor fyny am hynna'n dod, Dafydd. Oedd y cor, mae rai fi ddeud, oedd perfformiad y cor yn ysgytwol. Y cor a Caio. A Caio. Oedd. Caio fy ngor nai. Oedd, mae rai fi ddeud. Oedd, dy gor yn be? Fy ngor nai. Reit. Dyna nid sain. Ti'n hen fodryb iddo fo. Dwi'n hen fodryb I Caio. O gyda fo hiwmor, yn amlwg ddim yn etifeddol, ond o gyda fo lot o hiwmor. Ffraeth. Ac o mae rai dweud, o Manon di llywyddu noson yn dda iawn. Diolch yn fawr. Mas I job reit da, do. Do. O cerdd rocket yn dodgy, ond be arall ti'n disgwyl? Dalcen slip o far. Dwi wedi deitho bod fi'n mynd I osod o fyny'n toilet bobl ddiath yn y tŷ. Swn i'n dweud bod fanna rhi ddau dda fi. O fanna mae bobl, os ti eisiau rhywun allan rhywbeth, y toilet di lle gorau da. Dwi'n siŵr I rocket yn falch iawn o glod y podlediad yma. Craffu bach I chwlsu dros y gerdd yna. A dyna lle da ni yn I... O na, chwarae teg, oedd wedi trio doedd. A dyna beth sy'n bwysig da. Gai ddweud, mae'n reit da, Mae'n reit da.
Na i ori copi chi rhywbryd. O, dewch chi'n hwyl ti. Ddim fanna, ni wedi pasio dechrau, ond ia. O, a dwi dal y chwys am bod yng nghyfrifiadur i wedi bod yn cambihafio. Lle sut ydych chi? Pa hanes? Wel, ga i wneud sylw am rhywbeth hyfryd na ddigwydd i fi os dwytha. Sef, nes i gael mynd i siarad am fy ngwaith efo Cymdeithas Gymraeg y Bermo. Be chi wedi bod i fanna? Do. Ti'n be, o'n i wedi dotio, oedden nhw mor neis, a mor, just pobl mor ddiddorol, meddwl agored, creadigol, oedd y wirioneddol hyfryd, a dwi ddim wedi wneud y math yna beth ers Covid. Dyma'r tro cyntaf i fi, gynnal noson yma. Ac o'n i just eisiau sôn amdano nhw, achos gys i noson mor hyfryd efo nhw. Ac o'n i'n ffeindio'r ymatebion yn just ddiddorol iawn, pobl mor garedig. Diolch am gael dod ata chi. Dydy rhywun ddim yn meddwl pa mor Gymreig a Chymraeg ydy Bermo na chdi? Na, o'n i'n sôn lot efo nhw am hynna, achos bod fi'n byw yn cymharol lleol, ond does am byd tebyg i hynna fan hyn. Ond na, oedd nhw ti bod yn amlwg yn darllen, a just diddordeb mewn diwylliant Cymraeg. A ti'n bod, just cwestiynau ar y diwedd y bydda, mae'n ddiddorol dydi be mae rhywun yn gofyn. Dyna enghraifft i ni be oedden nhw'n gofyn? Oedden nhw'n gofyn am y busnes fedal drama yn Steddfod o falle. Mi gafwyd rhyw drafodaeth ynghylch bethau sydd wedi codi o hynny. Con i'n meddwl, dwi'n meddwl bod o'n un o'r trafodaethau mwyaf call cytbwys dwi wedi clywed am y peth. O'n i'n meddwl, ie. Na, oedd yn gret. Felly, mwy o hyn sydd angen. A be oedden nhw i ddeud am yr pwnc? Wel, ti'n bod, pobl efo barn gwahanol i'w gilydd, nes i siarad mwy amdano fo ar ôl, ti'n bod pan oedden ni'n cael panad wedyn, ac wedyn o pobl yn dod i sgwrsio efo fi. Ond pobl efo gwahaniaeth barn ond yn parchu y gwahaniaeth yna, a ddim yn diawlio i gilydd, ti'n bod, achos bod nhw'n anghytuno. Felly, o'n i'n meddwl, mae yna wers i ni fanna, dde. Ond ydy hynna i gymharu a trafodaeth ar-lein dybat? Bosib iawn, yndi. Ysdi, o bod chdi fanna'n bita sgons efo. Gael gynnig bod yna bwyllgor o Bermo yn sortio y busnes efo'r Steddfod. A swnio fel sa'n nhw'n griw call. Cydig os cydig. Eisiau ni ar ei bobl o Bermo i gael drefn o'r bethau. Oce, ta, iawn. Di'r cyfarfod mawr ddim wedi bod eto nhw i drafod? Dwi'n meddwl bod yna symposium ma'n yngol. Dwi'n gwybod beth yw'r enw. Ar-lein wrth nesa. Lle, diolch yn trafod y drama yn bennodol, ond mae'n trafod drama a dwi'n cofio'r union bwnc. Ond rhai o'r pethau da ni wedi bod yn drafod fel Cymdeithas yn ddiweddar. Dwi ar y panel yna. Ti ar y panel? Yndw. Ond faint mae o wedi cael ei hyrwyddo? Wel, dwi'm yn gwybod. Dwi wedi gweld o wedi cael ei hyrwyddo. Mae o allan yna i bobl, ond... Do'n i ddim di weld o, ond... O, na. Na fi. Mae ar y cyfryngau cymdeithasol gan y Steddfod, yda. Mae Aled yn nodio am fan yna. Ie, fi wedi gweld e. Dwi'n meddwl bod hwnna'n mynd i fod yn trafodaeth i fyr. Ne. Lle mae'n gored i bawb? Dwi'n meddwl, yndi. O, di gyfyngu i byd y ddrama? Dyn nhw'n mynd trafod yr un egwyddorion efo pethau eraill? Na, ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, mae'r un yma, yr un penodol yma i drafod ddrama. Wyt ti'n gorau cofrestru o flaen? Llaw? Dwi'm yn gwybod, dylwn i wybod y stwff yma, dwi ddim. Aled, wyt ti'n rhan o hwnnw, Aled, o ran y trefnu?
Na, ond mae ar cryngau cymdeithasol steddfod, so os ti'n dilyn steddfod yn rhyw, sianel, neu di weld y manylion fyna, dwi'n cymryd. Gret. Falla'n bod hwnna'n bwnc i ni drafod ymhellach yn yr podleidiad nesaf. Na bod, ta. Wedyn, da chi eisiau mynd syth ato'n hoff lyfrau fi? Neu da chi eisiau siarad am yr eliffant arall yn y stafell, sef toriadau llyfrau? Neu di hwnna braidd yn negyddol i gychwyn fo? Alla bod o'n well nid y peth mae gael i ddechrau, wedyn gwneud siarad yn lyfrau, dyma i licio. Reit, ar y newyddion, da ni wedi clywed do, bod na argyfwng yn wynebu'r byd llyfrau, bod na doriadau mawr yn mynd i fod eto, cos mae na doriadau wedi bod o blaen. Felly, sut mae'n mynd i effeithio na ni? Be da chi'n meddwl? Ydy o'n mynd i fod yn argyfwng neu jyst llai o lyfrau? Be ti'n feddwl, Sian? So beth sy'n codi chwilio na fi, ydy bod fi go iawn i'm yn gwybod. Dwi'n gwneud cais am grant, neu dwi'n cael cynnig grant i helpu fi gael amser i sgwennu, a mae hynny'n gret, mae wedi bod yn ufflwn o help. Ond go iawn, dwi'n yn gwybod y sums tu ôl i'r llenni, os ti'n dall beth y feddwl. Dwi'n credu be mae bobl o wahanol weisg yn dweud mae hyn yn ddifrifol. Dwi wedi gyrru e-byst yn cefnogi nhw, bla bla bla. Ond go iawn, swn i'n gallu rhaffu rhifa a gweithio allan be mae'n mynd i olygu o ran niferoedd o lyfrau geithi cyhoeddi ac yn y blaen. A ddyla bo fi. Ie, mi ddyla ni o bawb dyla. Ti'n gwybod mwy na ni, Dafydd? Na, dwi ddim, i fod yn onest. Dwi wedi bod yn amlwg yn gwylio ac yn gwrando ar y newyddion, a fel mae Sian yn dweud, mae'r gweisg, dwi'n credu oedd Lefi'n siarad ar dros frecwast rhyw bythefnos nôl yn dweud, yn trafod am oblygiadau hyn yn hir dymor. A yn naturiol, fel cheitha, mae o'n codi cwestiwn eitha difrifol ynglyn a da ni wedi bod yn ffodus iawn o fod wedi byw mewn cyfnod lle oedd y gefnogaeth yna. Ond beth am y genedlaeth sy'n dod drwodd, a falle bydda ni ddim yn gweld sgil effeithiau y toriadau yma am ryw ddegawd, achos os oes na rei sydd yn credu bod yna ormod o lyfrau ar hyn y bryd yn cael eu cyhoeddi, yna dwi jyst yn teimlo bod yna beri gwirioneddol fydd o'n gyfnod hes iawn mewn degawd, os fydd y toriadau yma'n cael eu gweithredu yn nhw. Cos y gwir amdani di bod y byd llyfrau yn gallu gwneud llawer iawn efo chydig o bres, fel mai. Mae'r byd llyfrau yn fargen. A un o'r pethau sy'n poeni fi amdano fo ydy na fydd gweisg yn gallu cymryd risg. Di mwy efo awdur newydd neu llyfr sy'n chdi bach yn gwthio ffinia dipyn bach, fydden nhw isio ac angen mynd am awduron maen nhw'n gwybod sy'n mynd i werthu, mynd am y math o lyfrau sy'n gwybod bod nhw'n mynd i werthu. A mae hyn yn rhywbeth sy'n codi bob cwpl o flynyddoedd yng Nghymru, achos mi geidi ryw ffrwd newyddion yn sôn am ryw lyfr penodol Cymraeg, a mond hyn a hyn mae wedi gwerthu, a pa mor ridiculous ydi o bod llyfrau'n cael eu cyhoeddi a bod nhw'n mond yn gwerthu hyn a hyn. A dwi'n meddwl, wow, fel a da chi mesur gwerth llyfr efo faint ohonyn nhw sy'n cael eu gwerthu? Achos dwi wir ddim yn gweld o fel a da. So, da ni angen bob math o lyfr yn Gymraeg, da ni angen gallu adlewyrchu bywydau pawb. A dyna'r llyfrau fydd yn mynd. So fydd ei gyd yn mainstream effernol. Ond dwi'n meddwl, be arall sydd yn pryderus ydy, hynny yw mae yna argyfwng ym mhob diwydiant ar hyn o bryd yn does. Mae'n dyn ar bawb a phopeth, a dwi'n meddwl canlyniad hynny, mae bobl yn mynd i ddeud, da ni'n mynd i orfod blaenoriaethu, a da ni'n mynd i orfod penderfynu beth sydd yn heiddiannol dderbyn nawdd neu beidio, a lle mae hynny'n mynd i adael y ddarpariaeth Gymraeg. Ydy, gatha sylw gwirion ysdi dynnu sylw at hwn, da ma'n bod wedi dweud, haid i flaenoriaethu addysg. So nawn ni gael llai o lyfrau, Ysdi? Ie. A mae hwn yn
clymu mewn efo adroddiad arall o allan ydy bod National Literacy Trust, maen nhw'n gwneud arolwg ys 20 mlynedd, a leni ydy'r un weitha eto. Ond nhw wedi bod yn holi pobl ifanc rhwng 8 a 19 oed, a mae'r niferoedd sy'n darllen o ran pleser, jyst er mwyn mwynhau, ydy syrthio i lawr i 35%. A hefyd, pa mor aml mae rhywun yn darllen. Llynedd, ond o 28% yn darllen bob dydd, a mae lawr i just dros 20% leni. Mae hwnna'n dipyn o gwymp di. A bechgyn sy'n darllen lleia, a maen nhw'n galw'r peth yn shocking and dispiriting. A mae o'n di, lle mae hwnna'n glec arall. A Galed, ti'n darllen efo dy fab, wyt ti di sylwi fo o'i ffrindiau felly? Dyn nhw'n darllen llai? So i'n credu bod nhw'n darllen, really, ti'n modd. Mae fe'n darllen o bryd i'w gilydd, ond ti'n modd, maen nhw jyst eisiau cymdeithasu ar PlayStation. Ond ti'n modd, mae hwn i oedolion hefyd ydi. So o'n i ar Radio Cymru wrth diwetha yn sôn am, so mae fwy o bobl yn gwrando wrth mynd i'r gwely nawr. So, ti'n modd, oedd y eitem ar gwrando ar bodlediadau. Ond wrth gwrs, yr arferiad yw o rando e fe. So, ti'n modd, dyw e ddim yn diwedd y byd o ran llyfrau rhwng pobl yn gwrando, achos mae fwy o bobl yn herbyn hyn yn gwrando ar llyfrau sain. Ti'n modd, dy fi ffrind oedd e'n sôn wrth fi oedd e'n gwrando ar ryw lyfr yn y car wrth mynd i'r gwaith a teithio nôl. So, ti'n modd, mae'r llyfrau'n cael fersiynau wahanol o'i gilydd ydyn. Ond mae hwnna, ti'n modd, yn diddorol iawn bod pobl yn gwrando wrth mynd i'r gwely yn lle darllen. Fi dwlu ar darllen, ti'n modd, yn y gwely. Mae'n poen, achos ti'n modd, y llyfr yn disgyn ar y llawr a deffro ti. Ond ti'n modd, mae apiau nawr, ti'n lli gosod nhw i diffodd ar ôl 10 munud, quarter awr, 20 munud, beth bynnag. So, ti'n modd, os ti'n gwrando ar llyfr a ti'n cwmpo i gysgu, wel, chi ddim yn mynd i colli bron dim byd, achos chi'n lli jyst mynd nôl i lle oeddech chi. So mae'n diddorol. So, arferiad yw darllen y fe. Ti'n modd bod pobl yn arfer darllen, so unwaith chi allan o'r arfer yna, a chi'n gwrando, mae'n di fwy neu lai di colli nhw am chydig i chi. Felly, os yw rhywbeth fedrwn ni wneud? 5 ohono ni? Sgwennu, de? Hollol. Dyna di, efo bob dim sy'n digwydd yn y byd ar hyn o bryd, yr holl bethau depressing, yr holl rhesymau sy'n ei golli gobaith. Dyna, o fanna ddylsa ni fod yn creu stwff, dyma. A meddwl bob tro, na, dwi eisiau sgwennu llyfrau da. Achos dwi'n meddwl, mae screens yn neud gwahaniaeth enfawr, a dwi'n gwybod o fy hun, achos fedra i falu cachu ar y sgrin am oriau yn y nos, yn lle codi llyfr i fyny. A mae'n neud fi dim yn rybys, de, mae o. Ond hefyd, dwi'n gweld, dwi'n gwybod os di hyn yn plethu fewn iddo, ond mae genna i 2 fab o fewn yr oedran yna, does, lle mae'r gwymp mawr ma di bod. A be dwi'n gweld bod na lot mwy o lyfrau celebs ma yn cael eu pwysio ar blant a bobl ifanc. Dwi yn meddwl bod hwnna yn neud gwahaniaeth. Ac yndi, os di'n neud iddyn nhw ddarllen, mae hynna'n dda, ond da ni isio neud iddyn nhw ddarllen pethau da. Ac os y berig bod nhw yn cael profiad sal falla, ddim berniadu unrhyw celeb penodol, ond bod nhw'n dewis llyfr oherwydd bod o gen celeb, a dydy o ddim yn un o'r llyfrau yma sy'n mynd i wneud nhw grio, neu chwerthin, dros lle, go iawn. A wedyn maen nhw'n mynd, dyna di llyfr. Ond dwi'n meddwl hefyd, mae yna agwedd newydd wedi treiddio mewn hefyd i gymdeithas, lle di bobl ddim yn gallu canolbwyntio mor hir ag oedden nhw. Achos mae'r un peth yn wir hefo mynd i'r theatr i wylio drama 2 act. Mae rhywbeth fel yna wedi cael i bob pwrpas yn cael ei ystyried yn hen ffasiwn. Mae gwylio teledu erbyn hyn, mae'n lot o'r genhedloedd ifanc, dyn nhw'n hyd yn oed yn gwylio teledu. Mae o fel petai nhw'n defnyddio i ffona neu i tabledi, a maen nhw jyst yn gwylio'r beth sy'n gael y ffilmiau byrion yma sydd yn para ar mwyaf hanner munud. A mae'n jyst mor ddifyr, mae'r arferiad o
ista lawr a darllen am awr neu rhywbeth felly. Mae hwnna jyst yn rhywbeth dydyn nhw ddim yn gyfarwydd o. Mae'r unig eithriad falle di binge cyfres de. Mae bobl yn am ryw reswm. A fel na fi'n dwmno fel gyda llyfrau, os fi'n pigo llyfr lan a fi'n joio fe, fi'n binge fe, allai ddim roi hi lawr, ti'n modd? A fwy o lyfrau fel na fi eisiau, lle fi just yn binge. Felly, mwy o lyfrau da sy'n neud i ti findio. Na fe, ni di. Sorted, cwestiwn nesaf. Oce, cwestiwn nesaf di. Ydych chi wedi darllen llyfrau oedd o'n neud i chi findio yn ddiweddar? Pwy sy'n ei ofyn gyntaf? Be am Sian? Dwi'n darllen llyfrau dwi wedi fwynhau. Sicr. Yn Gymraeg, sydd darllen gwaddol Rhian Cadwaladr, sydd jyst yn saga deuluol a hawdd i darllen. Mae'r perthynas rhwng gwahanol bobl yn hollol naturiol. Mae'r deialog yn naturiol ac yn gweithio cymeriadau. Ond un arbennig o hoff, dwi'n bos os rhywun ydy ddarllen o Mira sy'n byw drws nesau Myfi. O'n i hoff iawn o'n i hi fel cymeriad. O llyfr Cymraeg arall, ond mae yna o leia ddau na chi, dwi'n gwybod i ddarllen o, Mir o byw, Rowland Thomas. Do. Ie. Bonkers. Darllen o Dafydd? Dafydd i ddarllen o. Rai, beth ydw fam di, Sian? O, sy'n fwynhau o. Mae'n hollol bonkers. O'n i chwerthin yn uchel o fewn chydig dudalena. A wedyn gysir ryw bwl yn meddwl, o, does am stori fama, cos mae'r penodau cyntaf yn rhyw gamios bach dydyn. A wedyn, dwi'n trio peidio rhoi spoilers. Mae hi'n diflannu a mae rhywun eisiau gwybod beth sy'n digwydd. A dwi'n wir yn gobeithio bod yna ddiluniant. Dwi'n ama bod na o'r diwedd. Mae'n swnio fel sy'n ddiluniant yn mynd i fod, ydy? Yndi, fydda nhw ddim gadael hynna ddigwydd. Beth ti'n meddwl yna fo, Dafydd? Wel, mae o'n un o'r llyfrau ni'n mynd i drafod, felly waith i fi ddeud rwan. Nes i ddechrau ddarllen ac yn ei meddwl, reit, be yn union mae Rowland Thomas yn ei gael ei de? Neu be mae o'n gael ei frecwast? Achos mae o'n hollol wallgo o lyfr. Dach chi'n cofio ni yn trafod llyfr bydd enw'r darlithydd o Fangor, Glenda Carr. O ie. Nes i'n darllen hwnnw. Wel, mae o yn yr un traddodiad a llyfr Glenda Carr, lle wyt ti'n dechrau darllen a ti'n meddwl, hold on, dwi wedi darllen y bennod yma'n iawn. A mae o jyst yn mynd i chdi ar siwrna sydd yn hollol wallgo. A dwi'n meddwl, hwnna di un o, swn i'n deud, dyna di un o nodweddion llyfrau 2024 yn y Gymraeg o leia. Ydy mae fel petai bod yna doreth o ddeunydd hollol afrealistig a naturiolaidd, be bynnag ydych chi eisiau alw fo. A mae hwn yn perthyn i'r traddodiad yna, a mae o'n gret o lyfr. Achos mae o just mor wallgo, mae o'n gret. Achos mae'n gwneud i'r dychymyg fynd i bob cyfeiriad ydy. Felly, mae rai fi ddeud, o'n i'n gweld bod chdi wedi deud rhywbeth gwahanol ynglyn â pennod 12 neu rhywbeth, ie? O ia, a bysa hwnnw'n apelio at bobl ifanc? Ie. Achos dwi'n meddwl... Dwi eisiau sbio beth i pennod 12 gwan. Efo lot o... toilet. Ie, heb roed lot o spoilers i fod gwanes. Ond dwi'n meddwl i glymio i mewn efo beth i dod manon yn gynharach. Allai weld bydda lot o bobl yn deud, ie, dydy hwn falla ddim yn mynd i apelio at yr heliw o bobl traddodiadol, conventional Gymraeg. Ond dwi'n meddwl bod cyfrolau fel hyn mor bwysig ac yn mynd i apelio at falla bobl yn ei harddegau neu ei geiniau cynnar. Achos bod o mor ffantastig o bonkers. Os di hynna'n neud sens.
dyna o'n i'n deimlo, achos o'n i'n meddwl, di hwn ddim am yr cyfer i, bod fi wrth y modd efo'r hiwmor a'r gwallgofrwydd, ond o'n i'n meddwl, o'n i'n gallu dychmygu'n hyn yn darllen o'n uchel i griw set 3 blwyddyn 9 o beth. Sa'n nhw'n rolio chwerthin. Ond Mewn manna. Mae manna, ia, mae yna rai jocs sydd yn jocs i ni. Cymreig iawn. O'n i'n mynd i ddweud, dwi ddim cweit yn siŵr gwahanol, fysa bob unigolyn yn ei harddega neu geiniau. Pawb ddim. Yn bendant yn dall arwydd o cad. Ond beth sydd yn gret amdano ydy, swn i yn dadlau fod o'n apelio at rhywun falle sydd chydig yn hun, neu fatha ni, oherwydd bod o'n gweithio ar wahanol heina, neu wahanol lefelau. I ni, mae'r dechrau di hyn efo spoiler, mae'n cynulleidfa'r capel yn trio torri mewn i mosod ar y gwneidog, dydy. I ni, mae hynna ddoniol, de. A wedyn... Sorry. A wedyn, mae yn eistedd yn gwylio gêm griced, a wedyn tro nesa, maen nhw'n neidio mewn fan ac yn teithio. Mae o jyst yn, dwi'n meddwl na dyna bydd rhan o'r apel, oedd i fod o mor wacky. Alla ni roed enghraifft, un o'n hoff gymeriadau fi oedd Dwni Muggs, sy'n galw pawb i di. Ac o'n i'n meddwl am ryw reswm, o'n i'n meddwl am Manon yna. Bys y Manon licio Dwni Muggs sy'n galw pawb yn di. A wedyn mae gen ti Wil Wiwer sy'n gyrru motorbike a sidecar ac yn gwisgo trons Thomas y Tank. A mae gen ti enw allal bonkers fatha Eben Cagla Ma. Mae o'n cael enw newydd. O'n i'n mynd i ddweud, mae o'n cael enw newydd. A da ni ddim yn mynd i enwi hwnnw, na. Ond ddoth hwn yn y dosbarth cyntaf gen y 3 beirniad yn y Daniel Owen yn Steddfod Llun y Cyfiawnydd. Arech chi ddarllen y beirniad eitha? Na, o'n i wedi meddwl bod y SWOT a wneud cyn heno, ond dwi heb. Ond lwcus bod fi wedi bod yn SWOT, cos dwi'n licio gwneud bethau felly. Ac oedd y 3 canmol o'r hiwmor ar dychymyg, ond bod angen tocio neu aildrafftio rhywfaint. A mae'n amlwg bod o wedi. Ond o'n i'n teimlo, so di gallu neu fach ydi bach mwy o docio, neu dwi'n bod yn ffysi. Cos o'n carlamu mynd o dechrau'r diwedd, ond o'n i'n teimlo weithiau, argol mae'r carlamu, mae'n dechrau blino fi wan. O'n i angen mwy o ryw, just clipity clop bach weithiau. Ac yn golygfeydd rhwng Dwni Muggs a Gwen yn gwneud hynny, oedd nhw'n arafach, ac o'n i'n gallu anadlu fanno, ond ella am bod Dwni yn gymeriad mor, Dave. Lic di loc. Syrffiwr ydi Dwni Muggs gyda llaw. Dwi'n mwyn gwybod. Di hyn yn neud dim synwyr i neb sydd bobl sydd heb darllen y llyfr. Ond hefyd, pa mwy ti'n meddwl am Manon? Dwi'n gwybod. Reit. Dwi eisiau gwybod yr ataf i hyn. Ti'n gwybod y magic roundabout? Be oedd enw fo? Dougal? Ie. O, ti'n licio Dougal? O, ti ddigon... Na, di'n siŵr. Trac gwenes. Mae'r ifanc yn dweud, Cofio'r magic roundabout, nac di? Dougal, Dylan, nhw ti feddwl? Ie, Dylan, ie. Dylan y gwningen. Ie. Oce, just take it ben. Mae Manon yn fwy o magic mushrooms na magic roundabout ys gael dweud. O, be dwi wedi gweld magic roundabout, dwi'n meddwl mae magic mushrooms o fy stael. Granda, pan ei di... os wili di Dylan yn magic roundabout rhywbryd, dwi'n meddwl nei di gytuno fi bod ti'n licio Dylan, a dwi'n meddwl hefyd nei di licio Dwni Muggs yn Mir o Byw. Mae rhaid i fi ddarllen yma, jyst i ffeindio allan beth ti'n meddwl o'na fi go iawn. A hefyd, dwi'n bod i bobl gwybod pwy di Roland Thomas, o'n i'n meddwl, oedd o'n child star, doedd, ar Ysbrydorec, o'n i'n meddwl, oedd o yn ffilm, be oedd o, Hedd Wyn, a wedyn mae'n cofio, naci, ddim Hedd Wyn, oedd o, Tudur Dylan oedd hwnnw, oedd o'n, naci, Tudur Dylan, oedd o'n Life and Times of Lloyd George. A wedyn mae'n cofio yn gwenoliad gan Hyddech Jones oedd Roland yn actio plentyn, a dyna pwy di o. A mae'n debyg mae creu syniadau ar gyfer teledu, mae'n ewan, ia? Mae'n gweithio am ei teledu, ynddi.
Dwi'n abod Rylant, mae'n ddyn anwyl yn adwy. Felly mae'r clywed am be mae hyn yn ddiddorol iawn i fi, achos mae'n fwy mor chilled out a anwyl, da. Ond hefyd, mae wedi cael... O, lyfr anwyl! Yndi? Ond mae wedi cael dipyn o sylw yn y wasg a falle dri efo, ti'n meddwl, da hitha wedi bod yn gael geia a falle. Oedd yr cwbl o'r theglau wedi bod ynglyn â ysbrydion a falle. Ia, nes i weld hwnna, hwnna'n gret, doedd. Yn oedd. Wel, os nes ti mwynhau'r erthigol yna pryna meir o byw yn un dwgl bach. Mae o, yndi, swn i yn bendant yn cymell rhywun i brynu hwnna. Yna mi, yna 3 yna ni di sôn am yr un llyfr. Dyna di digwydd o blaen. Sori, ond Sian, o ti ar ganol sôn am dy lyfrau. Ti di sôn am un? Ia, nesa. Do, dwi wedi sôn am ddau, di gwir. O, sori. Do. Sôn am Rhiad Cadwaladr. Rhiad yn Cadwaladr. Do. Dau lyfr Saesneg o nofel. Bastad y poeni bod fi'n deud i'ch enw hi'n iawn. Sandy Toksvig. Ia. Friends of Dorothy. Sydd o ddoniol hefyd. A mae Friends of Dorothy yn, cael bod chi'n gwybod, yn hen slang am ddynion hoyw a bobl hoyw. A'r beth sy'n digwydd ydy, mae Stevie ac Amber newydd brodi, maen nhw wedi prynu tŷ cyntaf, pan mae'r ddwy'n symud i'r tŷ, mae'r cyn berchenog yno ac yn gwrthod symud. A dyna di dechrau'r peth. Mae'n just yn yr gymuned yn fanna o lot o bobl hoyw, rhywun sydd yn draws, ond mae o'n ddoniol iawn. Ond hefyd, mae yna bethau am yr rhagfarna a'r trais sy'n sobri rhywun hefyd. Oes i wir fwynhau o. A llyfr llyfrgell nes i jyst gymryd ar hap. A llyfrgell Gwynedd di stopio rhoi plastig am ei llyfrau, dydy. Dwi'n anghofio bod nhw'n llyfrau llyfrgell sydd yn niwsans. O hynna mewn cronfacha, ond tan dwi'n cofio. Wel, dwi'n newydd gael ein heddiw. Efo plastig? O, wel, dwi wedi cael cwpl o ddiweddar sydd ddim wedi cael plastig. Maen nhw'n gwybod bod Sian yn edrych ar ôl llyfrau. Gweld Bethan yn dod o gwig. Lapio fo'n plastig. Bydd o goffi ac yn wyn coch. Ti'n gweld efo cling film. Gloi mae glanas neu do mewn. Toilets caravans eto. O, chi'n gas. A llyfr Saesneg arall, di gyhoeddi, dwi'n cofio pryd spel yn ôl wan, Letting Go gyn Wil Gritten, un o gyfrolau Parthian. Yr rheswm o'n i ddarllen o, dwi wedi bod yn gwneud gwaith fatha bardd preswyl yn gerddi tan y maen, a Wil ydy'r garddwr y fanno, a mi roth o gopi mi, a gyfrolo. I hanes gwir o yn crwydro De America, dwi'n gwybod, i geiniau cynnar. A mae o just yn un rhes hir o alcohol a cyffuria ac alcohol a ipyn bach o ryw random reit ddiniwad trwy sawl gwlad sydd yn mynd yn un blur mawr a ti'n meddwl, ia, dyna di bod yn 20 oed, mae'n siŵr. A beth sy'n wir achub, mae'n gallu sgwennu mor dlws. Oedd o darllen i nodiadau, mae'n gadw am yr ardd diwrnod o blaen, a mae heini, mae brawddegan llifo ac yn dlws. Felly... Be di enw fo? Letting Go. Dylwn ni sbio pryd gath o gyhoeddi. Sbelan yn ôl, dwi'n meddwl. 2010. Mae Wil di callio at tyfu fyny a heniddio. O, mae hwnna'n swnio'n wahanol, di? Mae wahanol, yndi. A mae dda weithiau ti darllen pethau ar hap fel ag wirioneddol mwynhau nhw, de. Waw. So, dyna chi amrywiaeth. O, hwnna yn amrywiaeth, Sian. Da, wan. Pe, Aled,
Ti di cael amser i ddarllen unrhyw beth? Na, fi wedi darllen. Fi darllen 2 lyfr, so yr un cynta yn un Cymraeg, sef Tadwlad gan Iwan Cyd. O, ie. Ie. Os rwy'n wedi darllen hwn, gwybod? Oce. Dwi heb. Ti heb trafod eto, na dit? O'n i'n meddwl Do, mod i. da ni O, wedi. ti wedi, oce. Dwi'n yn gofiadwy iawn ydw. Na, sori. Ie, a ti'n bod be, nes i mwynhau llyfr hyn, a fi licio steil Iwan o sgwennu. A fi'n credu, fel nes di sôn mis diwetha bethau am tafodiaeth, ti'n bod, mae hwn yn tafodiaeth really agos at fy ymroi. So fi'n credu mae hwnna'n neud gwahaniaeth wrth ddarllen gwaith Iwan, ti'n bod, mae'r geiriau yn y stwff. Ie, really diddorol o ran stori y stwff. A rhai mannau o'n i'n twmlo'n anghyfforddus. Ti'n bod, enwedig wrth i ni wedi bod yn trafod yn diweddar o ran meddiannu diwylliannol a hwnna, ni just fel, ti'n bod, ond mae rai bod wedi gwneud gymaint o ymchwil a siarad i gymaint o bobl i sgwennu'r llyfr yma, achos mae gymaint o straeon gwahanol yn cael ei plethu mewn gan cymeriadau o diwylliant hollol wahanol i ti'n bod, dyn gwyn yn Nghaerdydd. So, ond nes i really joio llyfr, really. Bydd fi'n argymell lle, ond fi'n credu mae'r gwaith ymchwil wedi gwneud, mae rai bod e just wedi bod lan i glistau yn ymchwilio llyfr yma. OK. Cytuno fyna, bethau, ne? Wel, nes i ddweud rhywbeth tebyg tro dwytha, lle ti'n amlwg ddim yn gwrando na fi, Aled. Na, OK. Rwan wrth i fod bod o'n cael yr un yr un gamoliaeth eto. Ie, bendant. Mae'n bod yn gofiadwy tro hyn. Sori, bethau. Y llall fi wedi darllen yw'r llyfr Saesneg, yr enw Nala's World gan Dean Nicholson. Rwy'n wedi darllen hwn o gwbl? Neu clywed amdano fe? Na, Okay. Sy'n cael gwrdd. Hwn yn binger. Nes i cael hwn yn amser i lan yn Stanford yn Llundain. So mae amdano, boi, sy'n just yn penderfynu mae'n mynd i seiclo rownd y byd. A mae'n cyrraedd, credu Albania yw e. A mae just cath yn dod lan i fe, just cath fach yn dod lan i fe, ti'n meddwl yr ochr hewl, a wedyn mi just fel, na i pigo'r cath lan na i fynd efo blaen i'r ffet neu rhywbeth nesaf. A mae just yn benni lan yn cadw'r cath hyn. So mae'n seiclo, gyda'r cath. A dyna yw'r llyfr. Mae wir yn fendigedig. Mae just straeon yn codi. Ti'n bod yr ôl dipyn, mae'n penderfynu dechrau sianel YouTube neu Instagram. Mae'r llyfr yn gorffen fel mae'r cyfnod clo yn dy mewn. Dyna pryd mae'n gorffen. Ond beth yn gret amdano hwn? So, mae y cyfrif Instagram yw One Bike, One World. So, wrth ddarllen hwn, o'n i'n mynd nôl ar y cyfrif Instagram a checo mas a pobl oedd wedi cwrdd y pethau. A gwylio fideos ar YouTube. Mae jyst yn hyfryd ffordd mae di... Jyst y pethau sy'n digwydd i fe o ganlyniad o gael y cath yma. Lle mae pobl yn fwy agored iddo fe a wedi mynd helpu... Ti'n mo, jyst pobl anifeiliaid ar draws Ewrop. Mae wir yn just waw o stori. A nes i wirioneddol mwynhau llyfr yma. Ti'n modd, a mae'n gorffen yn cyfnod clo, a ni just fel, mae'n bach beth sy'n digwydd nesaf. So, ti'n modd, really, fi eisiau dylyniad i'r llyfr yma. Falle bod un yn bodoli, fi ddim yn gwybod bod rai fi checio fe allan, ond mae'n briliant. Mae'r gath mae'n mynd rownd Ewrop hefo fo? Ydy, ie. Mae'n cario fe mewn just bag bach ar y beic. Mae'r cath mewn rycsac dy fe stwff. Ti'n mo, mae'n aros mewn llefydd. Mae'r cath yn just... Mae'n crwydro, dod nôl i fe bob tro. Mae fe a'r cath. So mae one man, his rescue cat, and a bike ride around the globe. Mae'n briliant.
wir. Mae'n just, ti'n meddwl, mae'n croesi arfordir. Mae rhaid fe cael y gwaith papur go iawn, y pethau. Ie, mae'n briliant. Dwi'n mynd i ddarllen hwnna, ond na i ddim sôn amdano fo ar y podlediad, gan bod ti wedi bod mor gofiadwy. Iawn, Alan? Ond hefyd, ti'n gwybod beth ydych chi'n dweud ynglyn â bod chdi wedi mynd i'w gyfri Instagram a YouTube a'n stwff yna? Ti'n gwybod beth ydych ni'n drafod yn gynharach ynglyn â sut mae'r genhedlaeth ifanc i fod? A dyna di'r allwedd bod ti'n trio sicrhau bod na gynnwys sydd yn berthnasol i'r cyfryngau cymdeithasol a YouTube ynghyd â llyfr? A dyna di ffordd da ni'n cael bobl ifanc i mewn i ddarllen? Na, so oedd e'n neud y stwff YouTube a pethau cyn y llyfr, ti'n modd? Sorry, fi jyst yn checo faint o dilynwyr dyfa ar One Bike, One World. So mae dyfa 1 million followers ar Instagram. So oedd e'n di dechrau wneud yr Instagram ar YouTube. A dim dyna bwriad y peth amser y dechrau. Oedd e just fel, oedd pobl yn gweithio fe i wneud e, wedyn nath e dechrau wneud hwnna. Gweithio allan, mae pobl eisiau dilyn fi. Wedyn neud calendar, wedyn cael arian o'r calendar. A mae'n buddsoddi gyd o'r arian mewn i canolfannau achub anifeiliaid y pethau ar draws Ewrop. Wych. Ond oedd hwn yn profiad gwahanol bod ti wedi darllen llyfr a mynd a edrych ar y pobl wedi cwrdd, yr anifeiliaid wedi helpu, a ti just fel, mae hwn yn gret, ti'n modd? So fel ti'n sôn, fi'n gwybod bod dim dyna'r pwrpas hwn, mae'n apelio i bobl yn barod, ond oedd e'n gret fod gallu mynd nôl. Ond fi wedi darllen llyfrau tebyg o pobl jyst yn mynd a seiclo, a sdim dyn nhw Instagram pethau, fi dal yn mwynhau hwnna, ond oedd hwn yn gret i weld y lluniau yna. Difyr. Wel, o hynna'n werth i darllen dydyn Aled? Oedd. Da lyfr da. Be am Manon? Wel, dwi wedi darllen llyfrau hyfryd mis yma, a mae'r un yma, dwi'n meddwl os da chi wedi clywed am hwn, Lladron y Dyfnfor gan Gruffydd Roberts. Hen lyfr. Hen lyfr as gyda eto, mis yma mar'n iawn. Felly, nath Rodri Noodles argymell hwn i fi, achos mae o'n licio gwyddonias, falle hefyd. A dyn nhw wedi sôn am y llyfr yma, lle nes i archebu fo, a darllen o, a mae o, fedrai'm coelio bod ni ddim yn gwybod am y llyfr yma. Achos ydych chi'n meddwl, mae yna rhyw ddiddordeb wedi bod yn y blynyddoedd dwytha am wyddonias yn Gymraeg yn arbennig y stwff hun, ella. Mae hwn just yn gret. Mae mor dda. Mae di osod yn y dyfodol, lle nath y llyfr ddod allan yn 1963. A mae di osod yn y dyfodol, ond mae'r dyfodol yna i ni rwan yn 2024 wedi hen fynd. Mae'r dyfodol yn y 90au. A mae'r dyn yma yn perthyn i'r... mae o'n mewn llong danfor. A mae nhw... A mae o efo rhyw fath o robotiaid aliens dod i lawr. Mae o just yn ffantastig. Mae mor glyfar y ffordd mae'n neud o. A ti byth yn gwybod i le mae'n mynd. Ti'n dweud, reit... Dyma'r math o nofel ydy hi, a wedyn mae'n newid yn llwyr, a ti'n meddwl, wow, na, mae'n rhywbeth hollol wahanol. A dwi'n meddwl nes i ddarllen ni mewn un noson, ti'n fod o'n i fyny tan 2:00 bora yn gwybod, dwi'n mynd i deimlo rybys fori, ond just wrth fy modd, a hefyd, dwi'n mysio rhoi spoilers, achos dwi'n wir yn gobeithio bod chi gyd yn mynd yn allan a prynu copi, ond o'n i wir yn licio'r diwadd. Mae'r tueddiad mewn llyfrau fel hyn i gael goodies a baddies. Yn enwedig pam ydych chi'n sôn am fatha robotiaid o'r gofod math o beth. Ond mae o'n sort of troi hwnna ar ei ben dipyn bach. A mae'n neud rhywbeth diddorol efo fo. Ac o'n i'n meddwl, waw, oedd o'n teimlo fatha Jules Verne math o
deimlad. A mi nes i wneud rhywbeth, dwi heb wneud ys amser hir, sef nes i holi ar o'n Facebook oes na rhywun yn gwybod am yr awdur yma, Griffith Roberts. A mi ges i fanylion a nes i sgwennu llythyr i ddeud faint o'n i wedi mwynhau. Mae o'n dwi wedi cael ateb gen i fab yn dweud bod o wedi gwerthfawrogi'r llythyr yn fawr. Ond, please darllenwch o, mae o'n hyfryd o beth, a diolch Rory Noodles am argymell hwnna. Wedyn nes i ddarllen, da chi wedi darllen o, Laura Jones, Kate Roberts. Dwi'n yn cofio. Beth hi ydy hanes Diana Loli yn tyfu fyny. Ma'n bach. Da chi bod efo mawrion ein cenedl, pobl fatha Kate Roberts. Da chi'n meddwl iawn, Brenhines ein lle, whatever. Ond mae'n wir, dydy. Kate Roberts wirioneddol. Mae'n anhygoel, dydy o awdur. A nes i godi hwn achos o'n i wedi bod yn gwrando ar bodlediad Gwrachod Heddiw efo Mari Elen ac oedd hi'n siarad efo Anghara Thomas. Ac oedd Anghara Thomas yn trafod Kate Roberts ar busnes mae'n siŵr bod ni gyd wedi clywed yr hanesion bod hi ddim yn berson cyfeillgar iawn bob amser. A be oedd gyn Anghara i ddeud am hynna, a thar wir wneud i fi feddwl am beth i'n disgwyliadau ni o neisrwydd gyn ferched yn benodol. Can i meddwl, actually, felly nes i ddarllen, a mae just mor hyfryd. Mae just mor neud. Mae'n rhywbeth mor drist amdano fo. Achos Laura Jones, ef teitl y nofel, dyna di enw go iawn, Loli. A David Jones ydi enw go iawn, Deian. A mae'n sôn amdano nhw'n tyfu allan o'i enwa plant ac i fewn i'r enwa oedolion yma. A mae'n, please darllenwch o, mae'n rhywbeth mor gynnas a hiraethus a hyfryd amdano fo. Hyfryd iawn. Nice one, Kate Roberts. Rwy'n nes ein lle. Ti'n meddwl bod yna obaith iddi? Beth ddim bell, dwi'n siŵr. A hefyd, swn i yn argymell gwrando'r Gwrachod Heddiw, achos dwi yn meddwl efo hwnna, mae'n un o'r podlediadau, mae wastad pethau diddorol yn codi. Mae'n neud fi feddwl am bynciau reit fawr, fatha ffeministiaeth, a beth di'n disgwyliadau ni o ferched a stwff. Nes i wir fwynhau'r bennod yna efo Angharad. A wedyn, dwi jyst eisiau sôn am yr un bach yma. Nadolig Papa Panoff ydy hwn. Stori Leo Tolstoy wedi addasu i'r Gymraeg gan Cynthia Saunders Davies. Llyfr i blant, ddath hi allan yn 1984. Ac oedd hwn yn tu ni pan oedden ni'n tyfu fyny. A nes i weld o ar werth mewn siop elusen. A nes i brynu fo, just mwyn gallu tynnu llun i ddanfon i mrawd a mynd, oh my god, mi hwn, cofio hwn. Ond dwi'm yn cofio'r stori pan o'n i fach, wedyn nes i ista lawr a ddarllen o. A mae'n hyfryd, dwi'm yn gwybod beth yw'r gwreiddiau, sut fath o beth, a'i stori fel hyn ydi o gyn Tolstoy yn wreiddiol, achos llyfr efo lluniau sydd gyda ni fan hyn. Ond mae'n stori nadoligaidd hyfryd iawn. Mae yna grefydd yn efo cyfeiriadau at Iesu Grist. Ond mae wedi cael ei wneud mewn ffordd annwyl iawn. A swn i'n dweud, os di rhywun yn sbio am stori gynnas nadoligaidd sydd yn gwneud chi ystyried gwir ystyr y nadolig. Nadolig Papa Panoff, mae'n hyfryd iawn. Dyna di'r llyfr mwyaf diweddar dwi wedi dewis mis yma, a hwnna'n blwyddyn ar ôl i fi gael yng ngeni 40 mlynedd yn ôl, so da iawn man o. Da chi'n neud yn dda, chi? Mae'n lot o enwa mynd lawr ar y map ar i fyny. Mae rwan awn i adaf fydd. Mae'n paid o ddweud o fel yna. Wel, da ni wedi trafod meirw byw yn do, a bod yn eitha gwallgo a deud y lleia.
A wedyn dwi wedi mynd am lyfr Cymraeg arall sydd yn hollol wrthgyferbyniol ym mhob ystyr. Sef, dwi'n credu Sian nes di sôn amdano fo yn y podlediad diwetha, Lwmp gyn Rhianwen Griffiths. O ie. O'n i'n rysgol efo Rhian, felly dwi'n nabod Rhian. Ag pan nes di sôn am y llyfr, o'n i'n meddwl, ond ydi rhyw hanner gobeithio mynd draw i'r lansiad, ond o'n i'n methu'n anffodus. Felly nes i brynu'r llyfr, ac o'n i'n meddwl, mae o'n ymwneud gyda... Os yw rhywun arall i ddarllen o, ar wahan i Sian? Sôn am rhyw fath o ei dyddiadur hi pan mae'n ffeindio lwmp ar ei bron a cyfnodi'r siwrna yna a'r emosiynau o fynd drwy'r driniaeth a fi ddweud dydy o ddim yn ddarllen hawdd, ond fel yn amlwg fel dyn mae jyst y ffordd mae wedi sgwennu mae Chymraeg i yn un peth, mae Chymraeg i mor, dwi'n cofio hyd yn ysgol, ydy Chymraeg i'n anhygoel yr adeg ynny, ti'n gallu gweld yn fan yna, mae'r traddodiad yna yn parhau ac yn ddiw iawn. Ond hefyd mae'r ffordd mae'n delio hefo'r pwnc mor onest a mor agored. Fel chitha am resymau eitha, o'n i methu, dydy o ddim yn gyfrol mor drwchus a hynny, ond mi nes i ddarllen o mwy neu lai mewn isteddiad, achos oedd o mor gry, o'n i fel. Yn amlwg, doedd o ddim yn hawdd iddi allu cofnodi y siwrna yna, ond iddi allu wneud o mewn modd lle oedd rhywun yn amlwg mae yna derma technegol, meddygol, ond y ffordd oedd hi'n gallu cyfuno hwnna gyda ei theimladau, ei emosiynau personol hi, a fel oedd merch yn ei 50au yn gorwnebu yr fath erchylltra. Mae rai fi ddweud, mae hwnna'n chwip o gyfrol. Ac yn sopereiddio rhywun, ac i'r pegwn eitha o'r gyfrol gyntaf, ond mae rai fi ddweud, mae hwnna werth i darllen. Felly, swn i jyst yn licio dweud llongyfarchiadau i'r Rhian yn fod mor ddewr ac mor agored ynglyn â'r holl beth hefyd. Na chdi. A wedyn, ni sticio at yr ddau lyfr yna am y mis yma, achos da ni wedi bod bron iawn i awr yn barod, a beth di am 20 munud o'n gwanes. Neu drio gadw fo'n fyr. Ie, da ni gret. Da ni wedi sôn am un yn barod o, yn Roland. Reit. Llyfr arall nes i ddarllen ydy hwn, Disgyblion B, llyfr i blant, gan awdur newydd arall, sef Rhiannon Lloyd Williams. Mae wedi cyhoeddi cyfrol o blaen, beth enw da, 100,000 o freuddwydion i blant, 10 stori cyn cysgu, ond dwi'n wedi darllen hwn, ydych chi wedi gweld o? O Gaerdydd mynd o, beth bynnag, ond hon di nofel gynta hi. Ond gwreiddia ymrod ys ynni, diolch yn fawr. Ia? Dwi'n nabod i nain hi'n iawn. Ti di cyrraedd yr oed yna fan o'n. Mae nain hi'n ddynas arbennig iawn. Dwi'n perthyn i ti'n y beth na? Na, di ddim yn perthyn i. No. Am hwn i. Syni, dwi'n bod ti'n dweud enw. Beth ydy enw. Ond llyfr i blant ydy hwn, a dwi'n yn siŵr pa oed, achos, fel da ni wedi trafod, mae lefelau darllen di disgyn a maen nhw mor amrywiol, dibynnu lle ti'n byw hefyd. So ni'n dweud, os ti'n ddarllenydd da, top cynradd, blwyddyn 7 neu 8 fel arall, a falla hun, cos dwi wedi fwynhau o, mae gen i hiwmor hyfryd, a dwi'n licio'r ychwanegadau bach, maen nhw wedi gwneud, llai ddangos i chi ar y dudalen, maen nhw fatha rhyw cymylau meddwl yma gacwr y tudalen. Weithiau i egluro gair neu diwydiant Cymraeg anodd, a weithiau jyst am bod nhw'n ddoniol, enghraifft fan hyn, bod yn rhaid i'r anghydfod rhyngthyn nhw ddod i ben, a wedyn mae gen ti'r cwmwl meddwl ma'n dweud geiriadur, hashtag geiriadur, hashtag gair posh, cwmpo mas.
A wedyn, mae'n frawddeg fan hyn, doedd dim papur tu bach ar ôl, felly roedd angen i Mr Brown ddefnyddio ei hosan i sychu ben ôl. Wedyn mae angen ti... Yn y beth fan hyn. A allai feddwl am blant fysa licio hwn, de. Mae'n stori ddifyr, ti'n mynd gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Mae'n delio efo ffansio bobl, a bod yn gas, a bwlio, heb pregethu. Ac yn bendant, mae yna lia un llawr arall am yr disgyblion Dyma. Cos mae gyd am, mae gennym nhw. Mae nhw'n ffeindio allan i'w ddwrnod bod gennym nhw alluoedd arbennig. Neu mi fydd gennym nhw am handi tri. Dwi'n wedyn. Felly mae hwn hefyd chydig bach yn bonkers, ond dwi wedi mwynhau. Felly, os ydych chi chwilio am anreg nadolig, i drio cael eich plant i fwynhau darllen, triwch disgyblion B, rhan o Lloyd Williams, sydd yn dod o ddysynnu wreiddiol. Neu mae'n haini o'n ie. Wedyn, llyfr o plant eto. Elin a'r Felin, gen Richard Holt. Wedyn, lle bych chi wedi gweld y clawr, a ydych chi'n meddwl, mae'r ddraig ar y clawr yn debyg i'r ddraig yn How to Train Your Dragon. Mae'r giraff yn eitha tebyg i'r rhai yn Madagascar. A mae yna rhywbeth am wyneb y ferch sy'n debyg i lot o bethau'n Pixar. Ac o'n ni fel lot o bobl eraill, mae'n efo rhai pobl eraill yn meddwl, AI sydd wedi gwneud hwn. Ond naci. Arlunydd o Amatur Owen wedi gwneud yr rhagymadrodd, ond mae'r lluniau wedi cael ei gwneud gan arlunydd go iawn o'r enw Ian Owen. A mae yna ffotograffiaeth gan Morgan Owen. A mae yna Aaron Owen wedi ddylunio fo. Lle maen nhw gyd yn Gymru. I gyd wedi cael ei talu fel arlunwyr. A mae yna luniau. Sbiar, dwi'n dangos llun i chi wan o y ferch ma ar gefn giraff yn mynd lawr i'w ddyffryn a ti'n gweld yr holl anifeiliaid yna. Dydy hwnna'n ffantastig o lun. So'r lluniau yma, so ni wedi gwirioni men yr acs. Mae'n llyfr hardd ofnadwy. Ond mae yna bobl wedi bod reit negyddol ar Facebook yn dweud, AI, a rhag eich cwylydd chi'n defnyddio AI. Dwi'n cweit yn dallt y busnes AI yma, ond o'n i'n siarad efo rhywun sy'n gwybod i stwff, ac oedden nhw'n dweud, yn y byd celf rwan, fel mae pethau wedi mynd yn fwy cyfrifiadurol o felly, mae bobl celf yn annog myfyrwyr i chwarae gwmpas efo AI a gwneud o'i gwaith nhw hunain. Felly, dio ddim yn ddwyn, dio ddim yn... Ti jyst yn bod yn greadigol mewn ffordd wahanol. Lle ni'n gweld, mae hynna'n ddiddorol di. Fel mae pethau newid. Dwi'n mynd teimlo'n gymwys i wneud sylw am y peth. Achos dwi'n mynd dallt sut... So pan ti'n sbio ar y lluniau, mae'r lluniau yn y llyfr yna o beth ti'n dangos, maen nhw'n edrych yn anhygoel, a maen nhw'n edrych fel stills allan o ffilm, dydy? Maen edrych yn... Ond dim rhaid i AI wneud hwnna, gall darlunio'r wneud hwnna, delweddau, maen nhw jyst yn ffantastig. Pam bod pobl yn meddwl bod o'n AI, ta? Mae Lolfa wedi dweud bod o, dydyn? Wel, ddim AI, beth ti'n dweud? Adobe ac AI, maen nhw dweud, de. Ie. Reit. Mae wedi cael ei wneud, mae'n Adobe, a wedyn dwi'n cymryd ydi dweud wrth AI, cym hyn a ddasa fo'i peth y peth. Aled, sydd yn grefft yn ei hun. Aled, wyt ti'n gwybod am y broses? Sydd yn arbad amser, hefyd. Ie, mae yna amser. So, ti'n meddwl falle bod y darluniwr wedi gwneud y cymeriadau, a ti'n gweud, rho hwnna yn y jungle. Ie. Sut sa'ch chi'n teimlo tysa chi yn bwydo cymeriad da chi'n sgwennu i fewn i raglen AI, a bod chi'n rhoi, dydych bod chi'n sgwennu pennod am y cymeriad yma, a wedyn bod chi'n sgwennu disgrifio portread neu rhywbeth. A wedyn da chi'n gallu dweud wrth AI, gwna i'r cymeriad yma syrthio mewn cariad efo'r cymeriad arall yma mewn caffi. A maen nhw'n sgwennu pennod i chi. Ond wedyn dim chi sydd wedi sgwennu'r pennod yna na chi. Fe mae hwnna'n... Dyna be mae'n gyfatab i o be dwi ddallt. Ie, dwi'n teimlo bach yn... Dwi'n dall digon i ddeud os na dyna bedio, so dwi'n gwybod, ond... Ond eto, os ti'n meddwl am
os ti wedi creu y cymeriad yna, a fi'n siŵr bydde ti'n rhoi y cymeriad yna drosodd, so i pobl hefyd mewn i studio, a nhw bydde'n creu y senarios neu'r straeon ynglyn â'r cymeriad yna, ti ddim o dan rheolaeth y cymeriad yna, so fi'n cymryd bod ti'n rhoi ei AI yr un peth a bydde ti'n rhoi ei pobl me allan o dy rheolaeth di. Ond os ti'n rhoi dod drosodd i bobl, ti'n talu'r bobl greadigol yna. Dwi'n gwybod na fi sy'n dwb o'n fan hyn, ond pan da chi'n deud roed o i AI, be ti'n olygu wrth hynna, Aled? Hynny, wyt ti'n deud wrth gyfrifiadur neu wyt ti'n gorfod teipio rhywbeth i mewn i gyfrifiadur? Ie, so ti'n rhoi prompt i'r cyfrifiadur i ddweud beth ti eisiau. So mae Kai Morgan, mae fe wedi bod yn arbrofi lot gyda cymeriadau fel Super Ted y pethau, a mae delweddau mae fe wedi creu trwy AI, jyst yn ffantastig. Ond ti'n rhoi y prompt mewn i cael y delweddau. Felly mae hwnna'n gelfyddyd newydd. Ond ti'n gallu, mae Amazon rwan yn cyhoeddi llyfrau sydd wedi cael eu sgwennu 100% drwy AI. Ond ydyn nhw dda? Dwi'n mynd i wastio'n amser yn darllen o beth. Mae hynna'n beth diddorol, achos o'n i'n meddwl amdano fos. Mae AI yn gallu neud music, dydy. A mae o'n neud lot o'r math o ambient music dwi'n gwrando arno fo pan dwi'n gweithio. Ond be dwi'n teimlo ydy, mae'n neud i fi sylweddoli pa mor bwysig ydy'r berthynas rhwng y person sy'n creu a'r person sy'n mwynhau o. Os dwi'n darllen llyfr, i fi, diolch yn ei sens i darllen o beth sydd ddim efo creu awdur, achos dwi'n teimlo bod yna rhyw berthynas yna. Yr un fath efo gelf neu music, dwi'n teimlo'r angan rhywsyd i gael yr peth dynol yna tu ôl. Neu di oedd jyst ddim yn cyfri gymaint i fi. Dyn ni jyst eisiau bod yn ymwybodol o sut mae'r byd yn mynd i newid ydyn. Fel y ti sôn, os ti wedi creu cymeriad, ti bia fo, o ti rei prompt o sgwennu pennod yn syrthio mewn cariad o rwy'n arall, o ti'n mynd i dderbyn o fel mae o, na gwaith ti'n ffidlan fo wedyn, nes o ti'n hapus o fo. Oedden dy waith di hwnna, neu arall, ia ddim. O'n i'n teimlo'n... A'r tafod arall yna fo, mae'r cyfrifiaduron mae'n dysgu o stwff yda ni wedi sgwennu yn y lle cyntaf. Felly, sa di'r stwff gwreiddiol go iawn yn cael ei wneud gyn bobl go iawn, mae am di fynd y gylch di eflig o AI yn bwydo'r AI dydy. A dyna'r broblem fe, bod lot o stwff wedi cael ei bwydo mewn heb caniatad. Tad, ia. Mae o mewn cytundebau erbyn hyn reit aml, dwi'n meddwl, bod o ddim i gael ei ddefnyddio ar gyfer bwydo AI, de. Ond be newch chi ffindo yw bod lot o awduron yn gweld gwaith nhw yn dod nôl mewn ffordd atyn nhw yn AI. Ydy o'n wir bod Rocket wedi bod yn cydweithio hefo AI yn gwneud cerddi? Mo'n gofyn. Yn ofyn yma. Beth bynnag, dwi'n mynd i ddod o'n i nôl a casu, dyn ni'n siarad am hir yma. Dwi'n eisiau sôn am un llyfr arall o Saesneg, achos dwi'n mynd ar yngwyliau i Affrica, Dysadwn. Dwi wedi bod yn gwrando ar lyfr yn Borobox, llyfr o'n i wedi darllen pan o'n i'n ifanc. Dwi'n cofio os o'n i ta chweched dosbarth neu'n coleg. The Power of One gan Bryce Courtney, sydd cael ei osod yn ei Affrica, cos gath o'i fagu yn ei Affrica, a mae'r llyfr yma di osod yn fras ar y dechrau ar ei fywyd o'n ifanc, a mae'n chweip o stori. A mae'r llyfr dros y pryd gath i, oedd y llyfr allan yn 1989, athon nhw ffilm yn 1992 efo Stephen Dorff, John Gielgud, Morgan Freeman a Daniel Craig yn ei rôl gyntaf. A doedd y ffilm ddim yn wych. Dwi'n meddwl na Morgan Freeman ddedodd, it wasn't as good as I hoped it would be. Ond dwi'n cofio gwirioni fo'r nofel, ac o'n i'n meddwl, ydw i'n mynd i wirioni eto'r un fath, a fi'n hen ddynas fel un wan. Na do, mae'r hen ddynas di gwirioni eto. Yn enwedig y fersiwn sain ar Borobox. Mae'r darllenwr yn wych. A beth dio, ti'n dysgu am ddechrau'r cyfnod apartheid. Do'n i'n di dallt, allan na fi yn dwb, nad oedd y system apartheid di cychwyn tan ar ôl 1948. Yn y 50au,
ddoth y cyfreithiau oedd yn gwasgu'r bobl du, sef 87% o boblogaidd yn cael ei gwasgu dim ond 13% o'r tir o'r wlad. Dyna'n swnio'n gyfarwydd i rhywbeth sy'n digwydd. Wedyn, oedd na bob math o reolad yn gwneud bywyd bobl du yn anodd neu'n uffernol. Ond os yna bara am hanner cam mlynedd. Ac mae yna lot mwy ddyn y hynna, ond mae hwnna'n y cefndir a dwi wedi dysgu lot. O'n i di anghofio fo pan o'n i'n ifanc sgwrs, ond dwi wedi ail ddysgu fo. Ac o'n i sbio ar y we, mae yna rwy'n wedi dweud bod oed darllen y llyfr yma rhwng 11 a 15. Ac i'n meddwl, do. Dwi'n siŵr na llyfr oedolion, dio. Ond am bod mae di sgwennu'n eitha syml, cos plentyn, to hanes plentyn di'n dechrau, o lia. Ac i'n meddwl, dwi'n bo, ydy hwn, tria hwn y hoci ydi, Manon. Ia, mi nai. Ond yna lot o focsio yna fo. Yna lot o greulondeb. Ac o'n i'n crio noson blaen pan o'n i wedi rhoi cysgu am bod o diffod mewn chwarter awr fel bod fi'n cwmpo cysgu. O'n i'n siarad fynd i grio yn cysgu. Neu cysgu grio. Mae mor gwerus. A wedyn dwi'n edrych ymlaen at fynd i Africa. Ddim i ail fyw'r pethau yma, ond fydda i wedi gorffen y llyfr erbyn hynny. Dwi'n gobeithio fydd yna'n ddiweddglo mwy hapus. Ond, pwerus. Felly, dyna fo. Mae yna pethau eraill, ond dwi'n mynd i orffen fanna, neu fydd Dafydd yn rhoi row i fi. Felly, os oes rhywun eisiau ychwanegu rhywbeth cyn i ni orffen? Mwynhad Africa? Am faint i'n mynd? Mwynhad y hun. Bythefnos. Cio. Mae'n bythefnos. Ai, ar ei cergyn pot y ti. Am fo'n asgol ni, gan bod i wedi cael un yn bala. Iawn. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.